Leko Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle KG1101 RGB LED aydınlatmalı Blue Switch mekanik klavyemize yakından bakacağız. Öncelikle kutu açılımı ile başlamak istiyorum. En üstte mekanik klavyemiz bizleri karşılarken Türkçe kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve tuş sökme aparatı içerisinden çıkıyor. Teknik detaylarda ise 60 milyona kadar tıklama ömrü olan ve 700 gram ağırlığa sahip olan klavyemizde 104 adet de tuş bulunuyor. Isınmaya ve aşınmaya dayanıklı olması da sizlere uzun süreli kullanımda herhangi bir sorun yaratmayacağı anlamına geliyor. Ayrıca 2 yıl garantisi bulunan klavyemizdeki 20 farklı renk efektini isterseniz makro programı sayesinde, isterseniz de FN ile tuş kombinasyonlarıyla fiziksel olarak da değiştirebilirsiniz. Yine aynı makro yazılımı sayesinde kolay bir şekilde bütün tuşlara istediğiniz makro atamasını da yapabiliyorsunuz. 60 milyona kadar tıklama ömrü, RGB ledleri ve Blue Switch anahtarları sayesinde uzun süreli kullanımda size premium hissettirecek KG1101 Blue Switch mekanik klavyemizle ilgili daha fazla bilgi için leko.com.tr adresini ziyaret edebilir ya da bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.